If anything happen to that boy, they tell us na today Queen so now they go hold. Now, he and Jude Queen so now, they are no longer friends. They dey fight. They dey battle each other. Na now, na he come know say he wan come out to come expose Yo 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 and expose Jude Queen so for their evil and for their plan towards everything that is happening. Now, is ready to expose everybody, including the whole plan wey they don dey plan for May. It's ready now to talk. So now, he say he ready to expose everybody exposable, because he and Jude Queen so don get fights. Now make I shock una. He don summon Jude Queen so. I know say some people no know, but he don summon Jude Queen so personally for Google Shrine. The 48 hours wey they give am, e never reach. E be like say na when he go church, they come tell am say all the bad things wey una don do to May, go beg May for forgiveness. I dey tell una the truth. Na wetin they tell am. Go and beg May for forgiveness. Everything wey una don do to that woman from the beginning to the ending, go and apologize publicly to her so that your son can be free. Because you know say wetin Jude Queen so do, e no good. You know. And you supported your brother to fight May. They come tell am say karma is real. Don't blame Jude Queen so alone. You contributed as well. This your pikin wey dey sick so. They tell am say you yourself, you contributed to it. So no carry the blame dey give Jude Queen so alone, you too join. Because the time wey they come meet you, you can decide to leave or not follow them, but you follow them anyways. Say all of una follow. Una drag the innocent woman May. Today now, wahala don dey for ground. You want to come and expose the family. All the meeting wey una don do, you say it's time now to talk and reveal all secret. Said enough is enough. Oh, you not join again. They come tell you say, "Ah, brother, you go join, no." He said, the time wey May go London, wey Judy Austin edited picture, he say he know say the picture was edit, but the papa no know. So he come quiet, he not tell the papa. So the father was so angry. Say that they beg to settle, May come go dey cheat on his son. Say his father was so angry at May. Im papa no know say May dey innocent. But he know, but he no talk. He say na later, na he come go dey tell him father. Say, ah, that picture, they edit am. Say May no be kind of that woman. Papa come vex on say, why you not tell me? I don't know how to do all those things. Why you not tell me say yo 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 and the queens who dey lie? The whole family gang up against me. He say even the Agos was angry at me. He say na their frustration na e contribute for that boy kpai. They did not stop the Queen so and you. He say he dey blame himself for working together with Jude Queen Sue and you all the days of his life. He say now he dey regret am big time. He no know why he supported them. Say, but today, he dey regret am. Make me abeg forgive am. He say yo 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 don carry juju come give him to carry go May house. He no know anything carry am reach there. He no even know how it happen. That he even confess for a church, tell a pastor. The pastor say, go and beg May for forgiveness. He say, make May no worry. Say all the whole family is coming to apologize. He say later that they find out say everything Jude Queen Sue was telling them about May. He said everything was lie. But the reason why some of them is not coming forward is pride. They come dey shame. They come dey shame. Say, ah, wetin happen o? Why are we here? Wetin dey go on? My people, wahala dey o. As I dey talk to una so, problem dey for inside Abule Egba. The problem no gree finish. Yo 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 elder brother now, he dey regret his action, his involvement and behavior concerning the gang up wey they do to May. He dey regret his action and his involvement. According to him, he said he's sorry. All the native doctor place wey they go, he say he don go there to tell them, say make they stop whatever they are doing against May and the children. Say no be family fault. Say na juju Ekwensu lie to them. And as he dey lie, he was bringing pictures, he was bringing proof dey give them. Say no be say he just lie normal like that. No. He say he get one juju wey e dey for May compound. He say make May permit am, make he come comot am. Na May come talk say no juju dey compound. He say no, say juju dey there. He say e still dey there. He say na juju Ekwensu give am to plant am there. He say the thing still dey there. Say nobody don see am. My people, you see this life wey we dey so. The life, eh? E no balance at all. He say Yul Edochie and Judy Ekwensu, their plan is to buy me. He say recently, he say na e papa, na he stop them. See if not, they be get the target wey dem dey find concerning May apartment when he go enter. He say na e papa. If not be papa, say papa don do a lot of things now to not support them anymore. We don dey find out the truth. Now the Marcus, okay, he no go support anymore. If not, their father was fully in support before. Wey Judy Austin take brainwash them. All of them were fully involved. Say na now they come dey comot their hand, comot their leg, small small. If not, the whole family plan against me. He said the way they plant destruction, wey don plant already for ground. They don already plant everything keep. How they go take do am? The whole family now agree. He say na one man of God, na he come out, come open the eye, come tell them, say, "No, no, no. This agreement wey una do, make una comot una hand." The man come show them road. The man come show them everything. The man come make them understand. Say Yoyoyo and Judy Ekwensu dey lie. He say make May run away from Judy Ekwensu and run away from you. Make you not allow them to get close to her and the children. Because say Judy Ekwensu and you plan say they will never give up. My people, this man talk a lot of things. But why we surprise me pass, he say he need to dig the juju wey he take hand put there. And the family know about it. And he has been telling them that he wants to go and dig it. Because Judy Ekwensu and you lied to them about the properties and everything. And you tell us, say na he get am. Judy Ekwensu bring picture telling them say May dey cheating on you. They carry different family. That is, he told them a lot of things about you. May, wey he come dey tell them say since we don dey enter the house, he come find a lot of secret. You know when na juju they use for them. The whole family now supported Judy Ekwensu. So others wey they claim say they don't know, say na lie, say they know. But he don't know wetin the woman take hold the family. Wey the family take agree na support her. But he strongly believe say na juju, my people. Wahala dey. If you think say you don hear everything, na lie o. Na now the whole matter just dey start. Na now the whole problem dey start. He say na now the whole matter dey for ground. He say there's a lot of ritual that needs to be done. Make May give am chance, make he for explain for am. Say he know say May no go fit forgive am for the role wey he play, but he still need to save some lives. My people, I don't know how una see this matter. I don't know if una believe am, but he expose a lot. He say live animal, e still dey for May house as we dey talk so. And somebody don first talk am before. You, Judy Ekwensu don first talk am say e dey underground. Underground. Nobody don see am. Make May give am the opportunity. He go remove am, break am for him presence. My people, they say wetin you never see, na because you never waka reach there. So the Edochie's family know and they support Judy Ekwensu the initial time. Na now their eye come dey open, dey comot, dey run. Say they no wan dey involved for inside the matter. I beg. He said they dig juju, they did a lot of things. From native doctor to native doctor, they were carrying just to buy May. Say, but May head too strong. They no fit. The thing come dey surprise the whole family. Make una follow me share this video. If you never subscribe for more updates, please subscribe. Share, comment, and like. I will see you guys on my next video. Thank you guys. God bless you all. If you dey watch me on Facebook, press the button that said follow. Put on your notification bell. And try to leave your own comments. Wetin you never see, na because you never waka reach there.